जों दाबुक भारत चौधरी एडिसी विलेज इनका चीनी हेजामरा ब्लॉक नि अंदर नक तंगलाय दंगो खोना तिनि हरो तो त्रिंग बिसिकताल त्रिपुरा सारकनि आबनि बागै जों अत्रिंगो चीनी ताखु खरकसानो नक कायसा tangai rinai bini tongnani nok kurui buini noko tongui tongo aboni bagai जों bono nok tangrinani hinai wansugui tring bisikatal nor wansugui no bono nok tangrinani hini failajak bormura sini bormura hathai abo Bharat Chaudhary ADC village kalayo hejamra block ni andara sini takuk ni mungtam se kamu? Hah? Orjen. Takuk orjen ni nok kerini bagai, babui nok tu itu ngoy kebini nok no, bono jeng tini nok tangri na bagai phaijak, karena itu tring cintir bisi, jeng taklai tring no asu hom dadom kai palai apa no, jeng omo hai kai sini borok no subasuk klanya bagai samung kai lai tongo. Sini samung soya wini tongnai जों थानाय दाल रगबो ओमफ्राय हायके बुइनो जे नकरिनो दाबु इन्टारिम रिलिफ हायकेबा फिसा जरा बिसा बिसिनि बागै सरकारनि नक फायासानि जे मानसाक बर्मा चुबासु ख्लाय अमा हायकेनो सिनि सिमनानि जत्त सिक्लारक अमा हायके सामुं ख्लायै sini Tripura Sarok no subasuk khlai tongo engkai thinango bo tebo kwbangma nok no tongo omo hai geotagging khaimani yak ulo phano जों nok phatsa to manja engkai जों bono tong drop phano bisa bisingni nok naising drop bono जों omo hai kai nok tangai ri tongo joto takuk bukuk Tripura Sarok no koinai omo hai keno जों khoroksate khoroksano subasuk khaimani bisingtei at least bini bokrok bini busak tong drop जों omo hai kai nok tangrinai जों tin rok pai tu bulaijak jotono 100 200 kai rang thumlaino जों omo hai kai bono nok bini halsani bisingono pai ririnai onok kai hathai bisingo sini borok belai kena bisingo tongmani ba tak tring bisikatalni jatono hambaya pharo sara Tripurani Tripura Sado pharo je hainai bisi jotoni bagino kahamno ungthung nino ani ngui ang norokno sibai hekeba tringni khulumung ya pharo जों दिनै Bharat Chaudhary phaijak tamhimale जों taklai tring no asuk hohomdo dongkoi palaiya owansukmung karon जों CAB kasoimaya hekeba CAB implement phaijak nai ini saimani no जों taklai tring no asuk hohomdo dongkoi palaiya palai phano sini Tripura Sarok no जों subasuk khlaimani bisingtei ja taklai tring no जों celebration khaina hini जों wansuka naiman kana sini Bharat Chaudhary ADC village hejamara block ni andaro khlaijak takuk khoroksani nok bini tongnani nok kurui buini nogo tongui tongo abon bagai bono kaisa जों taklai tring upolokhe hinmano wansiko buke tring no ruksawi जों taklai borno bono nok tangui lai tongo जों tini ni bisingo tini salsani bisingo जों bono nok tangui tini nogono bothui mana jathai जों ବ୍ୟବস্থা khainai IY ni je PMAY ni nok rok जों bini geotagging khlaiyo rohorjak gabo to tak phatsa phaiya tere phaite jora nanai ke o jora ni bisingo no bo jate onogo tongmana jat chaklai ching tring bisi polokhe जों bono obono जों 1430 ni tring bisi जों omo haikene buino subasuk sini do farok no subasuk khlai जों palalai tongo engkai hadi joto Tripura Sarok Tripurani Tripura Sarok जों khoroksa bai khoroksa hamjak laimani bisingti kuno rajnitiya जों just hamjak mani
agini simi sing tiprasano amahai kai suba suklai tong dagbo sing amahai keno tini besakang lo tini samu amahai keno dofana hamjak bisingti tini samu kene betul hambai gajarok nai mangna ke sini Prakash songrok ekdom kosto khlai koi nok tanglai tonglai sini siklarok maya nono kibi maya nono janggori khadi basa sindi oh janggori khadi basa sindi kansa lai sile ding palai na ding ho hoti bisi ke hoti ding ho hoti bisi ke hoti bisi ke tar ki bil phaya ini nishalo mare ki jing dong thok lai na ini nisalo bisi ketal kifin phaya tini nishalo mara kicing tong tholai na tini nishalo ding phaya jotor samai ding phaya jotor musamai ho ding phaya jotor samai ding phaya jotor musamai ding ho ding bisi ke hoti ding